Merhaba gezginler, ben Skip Guide'ın sanal turist rehberi. Şimdi sizi İngiltere'nin kalbinden biraz kuzeye, Londra'nın hemen dışındaki Hertfordshire'da Leavesden'e götürüyorum. Burası Warner Bros. Studios Leavesden. İçinde harikalar diyarına açılan kapı var. Warner Bros. Studio Tour London, yani Harry Potter filmlerinin yapım yolculuğu. Soruyorum. Bir film setinin kokusunu, ışığını, sırlarını duymaya hazır mısınız? Burası ne ve neden önemli? Leavesden, İkinci Dünya Savaşı'nda uçak fabrikası ve havaalanıydı. Sonra sinemaya dönüştü ve Harry Potter'ın 8 filminin evi oldu. İşte o setlerin büyük bir bölümü bugün kalıcı bir sergi turu olarak geziliyor. İçeri, girdiğiniz anda yapım nasıl büyüye dönüştü sorusunun cevaplarını görüyorsunuz. Bu tur bir tema parkı değil. Tam tersine, gerçek setlerin, kostümlerin, yaratıkların, özel efektlerin arasından geçen bir sahne arkası deneyimi. İlk kez 2012'de kapılarını açtı ve hala dünyanın dört yanından ziyaretçi çekiyor. Neredeyiz? Nasıl gelinir? Birleşik Krallık'ta, İngiltere'deyiz. Londra'nın kuzeybatısında, Watford yakınındaki Leavesden'de yer alan Studio Tour'un adresi Studio Tour Drive. Bölge 25, 7LR posta kodu. En pratik ulaşım yolu, London Euston'dan Watford Junction'a tren, oradan 15 dakika süren Studio Tour servis otobüsü. Elektrikli çalışan bu servis, biletinizin bir parçası olarak sık aralıklarla ring yapar. Direksiyon başına geçecekseniz, otopark ücretsiz. Girişe en yakın öncelikli park alanı ise, çevrim içi satın alınabilen, ek ücretli bir seçenek. Ne zaman gidilmeli, kalabalığı nasıl yenmeli? Okul tatilleri ve hafta sonları yoğun olur. Hafta içi, sabah erken saatler, en sakin zaman dilimidir. Akşamüstü geç saatlerde de ritim yavaşlar. Yıl takvimine küçük notlar düşelim. Sonbaharda Dark Arts teması, kış aylarında Hogwarts in the Snow dekorları turu bütünüyle başka bir atmosfere taşır. Bu dönemler görsel olarak büyüleyici ama talep yüksektir. Biletleri erkenden planlayın. Bilet işi nasıl, süre ne kadar? Biletler önceden ve zaman aralığı seçerek alınır. Kapıda bilet yoktur. Yetişkin biletleri 56 pound'dan başlayan fiyatlarla listelenir. Ortalama gezi süresi yaklaşık 3,5 saattir. Güzel tarafı, içeride zaman limiti yoktur. Acelesiz dolaşırsınız, fotoğraf çekersiniz, dinlenirsiniz, tekrar bakarsınız. Peki içeride nereden başlamalı? Giriş bölümünden kısa bir tanıtım ve sinema geçişinden sonra kapılar bir anda Hogwarts'ın büyük salonuna açılır. Taş zeminin sesi, yüksek tavanlar, profesörler masası. Etki güçlüdür. Oradan itibaren yol, Gryffindor ortak salonundan, iksir sınıfının kavanoz dolu raflarından ve replikalarla değil, gerçekten filmlerde kullanılan sayısız orijinal parçanın arasından akar. Bu tur, özgünlük hissiyle çalışır. Mutlaka görülmesi gereken bölümler hangileri? İlk durak, elbette büyük salon. Ardından Diagon Alley'in taş kaldırımları. Platform 9 3 çeyrek ile orijinal Hogwarts Express'i, vagon koridorlarını ve ünlü bagaj arabası pozunu düşünün. Karanlıkla ışığın oyununu seviyorsanız, yasak orman sizi bekliyor. Hagrid'in feneri, Aragog'un ağı, hipogrifler ve en büyük ekleme Gringotts Büyücü Bankası, mermer sütunlar, Goblin bankacılar, Lestrange kasası. Tüm bu bölümlerin sonunda sanat departmanının tacı olan Hogwarts maketiyle karşılaşır ve işte sinemanın sihri dersiniz. Açık alanda neler var? Turun ortalarında backlot alanına çıkarsınız. Şövalye otobüsü, Privet Drive numara 4'ün dış cephesi, Hogwarts köprüsü, Hagrid'in motosikleti, Weasley ailesinin mavi arabası burada fotoğraf bekler. Burada küçük bir mola doğru karardır. Karnımız acıktığında ne yaparız? Tam ortadaki backlot kafe sıcak yemekler ve atıştırmalıklar sunar. Bir kupa butterbeer denemek isterseniz adres burasıdır. Dilerseniz kendi atıştırmalıklarınızı getirebileceğiniz piknik alanı da bulunur. Mola verdiğinizde ikinci yarı için enerji toplarsınız. Çocuklarla geliyorum, onlara özel bir şey var mı? Danışmadan ücretsiz Activity Passport isteyin. İçinde bulmaca, küçük görevler ve damga durakları var. Platform 9, 3 çeyrek ile Gringotts'ta damgayı basmak, küçükler için güzel bir hatıraya dönüşür. Ailelere pratik bir ricam var. İlk bölümde herkesin gözleri pırıl pırıl gezerken hızlanmayın. Ritmi siz verin. Erişilebilirlik nasıl?
Güzergahın büyük bölümü tekerlekli sandalye için uygundur. Ancak Diagon Alley'in taş döşemeleri, büyük salonun kayrak zemini ve yasak ormandaki süngerimsi yüzey gibi bazı noktalarda ilerlemek zorlaşabilir. Hogwarts Köprüsü ve Şövalye Otobüsü gibi set parçalarının orijinal yapısı nedeniyle tekerlekli sandalye ile girilemeyen kısımlar vardır. Watford Junction servis otobüsü rampalıdır ve biletinizle kullanırsınız. Otoparkta engelli park yerleri mevcuttur. Nasıl gezilmeli? Küçük bir rota öner. Büyük salondan sonra kostüm ve props bölümlerinde panoları gerçekten okuyun. Özel efektlerin nasıl çalıştığını anlatan bölümlerde biraz yavaşlayın. Kamera hileleri, makyaj prostetikleri ve mini modeller arasında yapımın matematiği ortaya çıkar. Platform 9:03 çeyrekte trene doğru ilerleyip vagonların içini görün. Backlott'ta kısa bir yemek, ardından Gringotts'a geçiş. Son düzlüğü Hogwarts maketinin karşısında günün temposunu düşürerek bitirin. Gündüzden geceye ışık geçişini yakalarsanız, maket adeta nefes alıyormuş gibi görünür. Ne kadar süre ayırmalı? Sadece öne çıkanları görmek isterseniz 2 saat yeterli gibi gelir ama olur mu hiç? 3,5 saat ideal, ortalamadır. Detaylara bakanlar için 4, hatta 5 saate kadar keyifle uzayabilir. Zaten içeride zaman sınırı yok. Bir seti ikinci kez görmek isterseniz kimse sizi durdurmaz. Bilet ve paketler konusunda ipuçları. Biletler hızla tükenir. Erken planlamak akıllıcadır. Dilerseniz Londra merkezden gidiş dönüş otobüs ulaşımı içeren paketler de mevcut. Sürpriz sevenler için yıl boyunca özel içerikler olur. Seçilmiş cuma akşamlarında düzenlenen Twilight Tours, sonbaharda Dark Arts, kış döneminde Hogwarts in the Snow, yaz aylarında temalı özellikler gibi etkinlikler tura ayrı bir tat katar. Yanıma ne alayım? Rahat tabanlı ayakkabı, fotoğraf için tam şarjlı telefon veya küçük bir güç bankası, gün boyu enerji için su. Kışın mont ve ince bere, yazın hafif bir üst. İçeride sıcak, dışarıda, serin alanlar arasında dolaşacağınız için katmanlı giyinmek iyi fikir. Backlott'ta, açık hava kareleri için güneş gözlüğü ve objektif bezi de iş görür. Fotoğraf nerede güzel çıkar? Büyük salonda öğretmenler masasına doğru simetrik bir kadraj deneyin. Diagon Alley'de, yan açıyla dükkan vitrinlerini birbirine bağlayın. Platform 9:03 çeyrekte bagaj arabasıyla klasik pozu alın. Backlott'ta şövalye otobüsünü hafif alttan, geniş açıyla çekin. Finalde Hogwarts maketi önünde yavaş bir pan. Kısa bir nefes, sonra deklanşör. Neden görülmeli? Çünkü bu tur, bir kuşağın hayal gücünü besleyen filmlerin nasıl yaratıldığını gözünüzün önünde çözüyor. Bir yanda çocukluk anıları, diğer yanda set işçiliğinin titizliği. İnsana hem duygusal hem teknik bir tat bırakıyor. Kapılardan geçerken şu soruyu fısıldayın. Film büyü müdür? Yoksa yüzlerce insanın emeğinin doğru ışık, altında parlaması mıdır? Kimler için uygun? Aileler, tek başına gezenler, arkadaş grupları. Çocuklar için keşif dolu, yetişkinler için nostalji ve sinema atölyesi tadında. Yürüme mesafeleri var ama dinlenme alanları da var. Erişilebilirlik çözümleri düşünülerek tasarlanmış. Romantik bir kaçamak arayanlar, Hogwarts maketi salonundaki loş ışıkta yan yana durup sessizce büyülenebilir. Sinema meraklıları ise panoların yanında asılı küçük çizimlere takılıp uzun süre kaybolabilir. Küçük efsaneler ve ritüeller. Büyük salon kapıları açılırken içinden bir dilek tutanların, tur boyunca sürprizlerle karşılaştığına inanılır. Diagon Alley'de ilk gördüğünüz dükkanın adını fısıldayıp fotoğraf çekmek, şanslı bir detay yakalamaya yararmış. Gringotts'ta mermer sütunların arasında 3 adım geriye çekilip bankacı goblinlerle göz göze gelmek cesaret testi sayılır. Bilimsel kanıtı yok ama tebessüm garantisi var. Son pratik notlar. Watford Junction servisleri biletle kullanılır ve sık aralıklarla çalışır. Otopark ücretsiz, ancak girişte rezervasyon teyidi sorulur. Öncelikli park yeri isterseniz ek ücretle önceden satın alınır. Yeme içme için Backlot Cafe güvenli limandır. Dönüşte hediyelik dükkana fazla vakit ayırmayın demeyeceğim. Çünkü orası da turun bir parçası. Kapanışa gelirken, şunu sorayım, bir film evreninin doğduğu yerde yürümek size ne katar? Belki çocukluğunuzu, belki sinemanın matematiğini, belki ikisini birden. Ben Skip Guide'ın sanal turist rehberi. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Anlatımı sevdiyseniz kanalı takip etmeyi unutmayın. Şimdi düşünün.
Kapıdan içeri adım attığınızda ilk merak ettiğiniz set hangisi olacak? Büyük salon mu, Diagon Alley mi, yoksa Gringotts'ın soğuk mermeri mi? Bu şehre ait daha fazla görülecek yer, skipguide.com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için QR kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.